Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Акакан ҫӗрсен лаптӑкне ӳстермелле. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем кӑҫалхи ҫураки хӑйне евӗрлӗхне сӳтсе яврӗҫ. Пӗчӗкренех перекетлӗ Шупашкарти 204-мӗш ача садӗнче экологи саккунӗсене пӑхӑнаҫҫӗ. Пӗрремӗш балет республикӑри ташӑ искусствине пуҫарнӑ «Жизель» балет каллех сцена ҫине тухрӗ. Хресченсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ, техника юсавлӑхне тӗрӗслеҫҫӗ, вӑрлӑх удобрени туянаҫҫӗ. Ҫурхи ӗҫсене вӑхӑтра тата пахалӑхлӑ ирттересси пирки паян Ҫӗрпӳ районӗнче калаҫрӗҫ. Кунта республикӑри ял хуҫалӑх предприятисен ертӳҫисемпе районсен пуҫлӑхӗсем пуҫтарӑнчӗҫ. «Авангард» пӗрлешӳ Ҫӗрпӳ беконӗ филиалӗ ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Малтан кунта выльӑх ӗрчетсе ӳстерессипе ҫеҫ ӗҫленӗ пулсан, темиҫе ҫул каялла выльӑх апатне те хӑйсем туса илме пуҫланӑ. Техникӑна ҫуракине хатӗрлесе ҫитернипе пӗрех. Механизаторсем вӗсене тӗрӗс хӗл каҫарнӑ. Ҫӗр лаптӑкӗ ӳссе пынӑран техника паркне ҫуллен пуянлатаҫҫӗ. Ҫакӑ тухӑҫа ӳстерме те май парать. Пахалӑхлӑ тыр-пул туса илес тесен ҫут ҫанталӑка ҫеҫ шанмалла мар. Элитлӑ вӑрлӑх акмалла, технологие ҫирӗп пӑхӑнмалла. Республикӑри кал-кал аталанса пыракан предприятисем ҫакна хӑйсен тӗслӗхӗпе пӗрре мар ҫирӗплетнӗ. 150 гектар кӗрхи акса хӑварнӑ, кӗрхи культура тулӑ ӗнтӗ. И ҫавӑн пекех акасшӑн эпир тепӗр где-то тырӑсем где-то 300-350 гектар ҫинче. Ҫурхи тырӑсем та. И многолетка, однолетка тепӗр так пулать пирӗн. Пирӗн Ҫӗрсем пысӑках мар, 850 гектар ҫинче ӗҫлесе пурӑнатпӑр эпир. Мӗнле йывӑрлӑхсем сире? Ну, йывӑрлӑхсем паянхи кун ҫаплах пит йывӑрах мар. Йывӑрах мар, мӗншӗн тесен пирӗн хуҫалӑхра тата сӗтпе ӗҫлетпӗр эпир, сӗтпе ӗҫлетпӗр. Паянхи кунтан те сӗтпе ӗҫлесе укҫа-тенкӗ пирӗн практически ҫитсе, хамӑра валли ҫитсе пырать. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ытти хуҫалӑхсен пуҫлӑхӗсене те пуҫаруллӑрах пулма чӗнсе каларӗ. Ҫуракине тухмалли техника туллин ӗҫлемелле терӗ. Республика хатӗрленсе ҫитнӗ тесен юрать. Вӑрлӑхӗсене 104% яхӑн тоже хатӗрлесе ҫитернӗ. Удобренисем те хатӗрлесе пыраҫ. Паянхи кун 48% яхӑн хатӗрленӗ удобренине. Ҫавӑн пекех горюче смазочный материалсем те пӗр ӗнтӗ. Дистопливо, бензинсем те 50% ытла илсе хатӗрлесе хунӑ. Пӗр-ик эрне хушшинче эпир эп шутланӑ тӑрӑх пӗр-ик эрнерен ӑшӑтса ярсан эпир ҫуракине тухма пултаратпӑр. Паянхи кун удобрени сапма тухнӑ, пин гектара яхӑн удобренисем сапнӑ. 45% хирсенче паянхи кун юр ҫук уже пирӗн. Хресченсен умӗнчи тепӗр пысӑк тӗллев – усӑ курман ҫӗрсене пусӑ ҫаврӑнӑшне кӗртесси. Ял хуҫалӑх министрӗ ку енӗпе пӗлтӗр ӗҫлесе ҫитерменнине каларӗ. Кӑҫалхи тӗллев – акакан лаптӑка ӳстересси. Патшалӑх пулӑшӑвӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ пулни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Вӑл кӑҫал та малтанхи шайрах. Ҫӑмӑллӑхпа усӑ курас текенсем валли кӑҫал хыснаран 2 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен хӑтлӑ хваттерсене куҫармалли федераци программине малашне улшӑнусем кӗртӗҫ. Вӗсене Мускавра иртнӗ Раҫҫей Патшалӑх Канашӗн ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна пирӗн республика ертӳҫи Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Авӑн уйӑхӗ тӗлне Раҫҫей регионӗсенче пурӑнма юрӑхсӑр ҫуртсенчи халӑха куҫарса пӗтермелле. Анчах ҫак лару-тӑру пур ҫӗрте те ӑнса пымасть. Амур облаҫӗнче, калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра 300 000 ытла тӑваткал метрта пурӑнакан ҫынсен хӑтлӑ кил-ҫуртлӑ пулмалла. Пӗтӗмпе вара ҫак программа ӗҫлеме тытӑннӑранпа ҫӗршывра 13 миллион тӑваткал метр лаптӑкран 860 000 ҫынна куҫарнӑ. Паллах, пурӑнма май килмен ҫуртсене малашне те шута илӗҫ. Вӗсен йышӗ тӗплӗ юсав программи пулӑшнипе самай чакасса шанаҫҫӗ. Анчах ҫак ӗҫе мӗнле укҫапа пурнӑҫламалли хальлӗхе паллӑ мар. Авӑн уйӑхӗ хыҫҫӑн бюджет пулӑшӑвне ҫеҫ шанма май ҫук. Ҫынсене пулӑшас тӗллевпе саккун йӗркине тепӗр хут пӑхса тухмалла, палӑртрӗҫ ӗҫ ушкӑнӗн ларӑвӗнче. Чӑваш Енре халӗ 1750 ҫын авариллӗ ҫуртра пурӑнать. Вӗсене ҫӗнӗпе тивӗҫтерме 750 миллион тенкӗ кирлӗ. Республика Пуҫлӑхӗ каланӑ тӑрӑх, ку пулӑшӑва чи малтан йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ тата нумай ачаллӑ ҫемьесене пама тивӗҫ. Ку тата ытти ыйтӑва ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Канашӗ анлӑ ларура тишкерсе тухӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Ланкина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Паянтан Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар хушшинче 101-мӗш маршрутлӑ виҫӗ пысӑк автобус ҫӳрет. Расписанипе Транспорт министерствин сайтӗнче паллашма пулать. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ирсерен ҫитме йывӑрри пирки кунта пурӑнакансем час-часах пӗлтереҫҫӗ. Иртнӗ эрнере вара транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов хӑй тӗрӗслевпе тухнӑччӗ. Автобуссем сайра ҫӳреҫҫӗ, маршруткӑсем вара лӑк тулли пулнӑран пачах чарӑнманнине хӑй куҫӗпе курса ӗненнӗччӗ. Шӑпах ун чухне хушма автобуссем ярса ыйтӑва татса пама май пуррине каланӑччӗ. 101-мӗш автобус ирхине Сокол чарӑнуран 4 сехет те 54 минутра тапранать. Шупашкарти хулаҫум автовокзалӗнчен тепӗр сехетрен. Малалла пассажирсен юхӑмне кура автобуссем кашни 10-20 минутран ҫӳреҫҫӗ. Юлашки Шупашкарти вокзалтан каҫхине 6 иртсе 50 минутра хускалать. Ку расписани ыйтӑва татса памасан ӑна татах улӑштарӗҫ. Общество транспорчӗ мӗнле ҫӳренине министерство малашне те тӗрӗслесе тӑма палӑртать. Автобус ҫӗмӗрӗлнипе ҫула тухманни пулмалла мар, вӗсене вӑхӑтра юсаса тата улӑштарса тӑмалла. Уҫӑ сывлӑш, таса шыв, пулӑх ҫӗр. Ҫутҫанталӑк пуянлӑхӗ иксӗлми, анчах перекетлӗ пулсан ҫеҫ. Кун пирки Шупашкарти 204-мӗш ача садне ҫӳрекенсене тата вӗсен ашшӗ-амӑшне аса илтерчӗҫ. Пӑр ирӗлнӗ май пӑс кӑларать, вӑл резина шара та хӑпартма пултарать. Ҫут ҫанталӑк вӑйӗ ку. Энерги пӑр татӑкӗнче ҫеҫ мар, пирӗн организмра та пур. Физиксем тахҫанах ҫирӗплетнӗ тӗлӗнтермӗшсене ачасем ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗ те куҫ илми сӑнать. Кун пек информацисене эпир шкултанах вӗреннӗ-ха ӗнтӗ. Хамӑрӑн тӑна ҫирӗплетмешкӗн интереслӗ пулчӗ. Квест, курав, мастер-класс, ӑмӑрту, ашшӗ-амӑшне явӑҫтарса тӗрлӗ мероприяти ирттересси 204-мӗш ача садӗнче йӑлана кӗнӗ ӗнтӗ. Шыва, ҫутта перекетлемеллине мӗншӗн пӗчӗккисене ҫеҫ, аслисене те аса илтерес. Экологи саккунӗсене кунта вӗрентеҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене ҫирӗп пӑхӑнаҫҫӗ те. Ача садӗнчи ҫутӑ ламписене пурне те светодиодлипе улӑштарнӑ. Коридорсенче вара вӗсем ҫын хускалнипе ҫутӑлаҫҫӗ. Пӗр енчен ачасем тӗттӗмрен хӑрамаҫҫӗ, тепре укҫа перекетленет. Унпа вара пӗлӗве ӳстерме теттесем туянма та е паянхи пек уявсем ирттерме те май пур. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Татьяна Филатова, Расиль Мухаметов. Балет Францире 16-мӗш ӗмӗрте ҫуралнӑ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫине ҫак асамлӑ искусство 50 ҫул каялла ҫитнӗ. Шупашкарта иртекен черетлӗ 21-мӗш балет фестивальне ҫак сумлӑ тапхӑра халалланӑ. Ташӑ уявӗ уҫӑлнӑ кун Чӑваш патшалӑх драма театрӗ пултаруллӑ артистсене тӑван килне пуҫтарчӗ. Чӑваш балечӗ шӑпах ҫакӑнта пуҫланнӑ. 50 ҫул каялла музыка театрне уҫиччен академи драма театрӗн сцени ташӑҫӑсемпе юрӑҫсене те пӗрлештерсе тӑнӑ. Чӑваш балечӗн пӗрремӗш труппине Татьяна Альпидовская, Ольга Серегина, Галина Васильева, Михаил Яковлев, Александр Федоров тата ытти чаплӑ ташӑҫӑсем кӗнӗ. 1967-мӗш ҫулта пӗрремӗш спектакль «Жизель» тухнӑ. Балет ӑстисемпе куракансен ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртекенӗ Нина Беликова хореограф пулнӑ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн балет ҫуралнине эпӗ, паллах, питӗ лайӑх астӑватӑп. 50 ҫул, ҫав тери сумлӑ ҫул ӗнтӗ. Пӗрремӗшсем ҫак пӗрремӗш ҫӗнӗлле искусствӑн чаршавне уҫакансем вӗсем Ваганов, Ленинградри Ваганов училищинче, балет училищинчен вӗренсе килнӗ ҫамрӑксем. Эпир пӗр вӑхӑтра вӗреннӗ. Эпӗ чӑваш студинче вӗреннӗ Мускавра, ГИТИСра, театр институтӗнче. Пысӑк уявра балет ветеранӗсене ятран чысларӗҫ. Эсир пулман пулсан пирӗн балет та ҫакӑн пек ӳсӗмсем тӑваймӗччӗ, терӗ культура министрӗ Константин Иванов. Вуншар ҫул сцена ҫинче пултарулӑхӗпе савӑнтарнӑ артистсем хальхинче куракансен вырӑнӗнче пулчӗҫ. Сцена ҫинче пӗрремӗш утӑмӗсене чӑваш балечӗ аталанса пынӑ ҫулсене аса илчӗҫ вӗсем. Эп Ленинградра вӗреннӗ. Унта, конечно, вот Вагановское училище теҫҫӗ ӑна. 8 ҫул вӗрентӗм. 10 ҫул тултарнӑ эп карӑм уже Ленинграда. Кунта килнӗ комиссия, вот вара пире суйлатса 12 ачасем пулнӑ эпир, пире илсе карӗҫ. Ҫур ӗмӗр каялла чӑваш сцени ҫинче пӗрремӗш хут лартнӑ «Жизель» паян та балет фестивальне уҫма тивӗҫнӗ. Спектакле хамӑрӑн оперӑпа балет театрӗн артисчӗсемпе пӗрле ҫӗршыври чаплӑ ӑстасем те хутшӑнаҫҫӗ. Адольф Адан композитор ҫырнӑ «Вилӗмсӗр Жизель» тӗнче классики шутланать. Тан мар юратӑва сӑнланӑ унта. Ҫавӑнпах-и «Жизель» ятлӑ хресчен хӗрӗпе Альберт граф телейӗ нумая пымасть. Каччӑ тӑванӗсем Альберта урӑх хӗрпе пӗрлештерме шутланине пӗлсен Жизель чӗри. чӗри тапма чарӑнать. Я больше Эпӗ Альберта сцена ҫинче романтикӑллӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ ҫын пек кӑтартса паратӑп. Эпӗ чӑннипех юрататӑп, юратупа вылямастӑп. Кашни ман сӑнара хӑйне майлӑ хаклама пултарать. Эпӗ вара пурнӑҫра романтик сцена ҫинче те ҫавах. По жизни просто романтик. Билетсене театр кассинче тата интернет урлӑ туянма пулать. Кӑмӑл пуррисем валли ятарлӑ абонементсем те хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Сергей Адушкин. Студентсемшӗн хӗрӳ тапхӑр. Сессиччен вӑхӑт чылай-ха, эппин савӑнма пултарулӑха кӑтартма вӑхӑт. Кашни аслӑ шкултах халӗ студентсен ҫуркуннисем пыраҫҫӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ педагогика университечӗнчи уявра пулчӗ. Рождаются звезды в слепой темноте, Лучи его света приходят ко мне. Кирек мӗнле ӳсӗмре пулсан та пиртен кашнин чунӗнче ача пурӑнать. Франци ҫыравҫи Антуан де Сент-Экзюпери «Пӗчӗк принц» хайлавӗнче юмах тӗнчи урлӑ пурнӑҫри лару-тӑрӑва уҫӑмлатса ҫырнӑ. Ҫак юмаха тӗпе хурса Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнчи ӳнерпе музыка вӗрентӗвӗн факультечӗн хастарӗсем спектакль лартнӑ. Анчах сюжета хӑйсем евӗр ҫавӑрнӑ. Принц тӑнне ҫухатать. Хӑйӗн тӑван ҫӗршывне ҫул шыранӑ май вара тӗрлӗ пӑтӑрмаха лекет. Пирӗн сюжет тӑрӑх «Маленький принц» каялла таврӑнса килет. Эпир кун пек тунӑ, мӗншӗн тесен кун пек интереслӗрех пирӗншӗн. Ку уява эпир тахҫанах хатӗрлеме пуҫларӑмӑр. Малтан костюмсене ҫӗлеме пуҫларӑмӑр, кайран юрӑсене хатӗрленӗ. Ну, чи малтанах сценари ҫырнӑ. Принц тӗрлӗ сӑнарпа тӗл пулать. Географ, эрех ӗҫме юратакан ҫын тата хунар ӑна кам тата ӑҫтан пулнине тавҫӑрса илме пулӑшаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтра тӑван планетӑра тӗп сӑнара Роза кӗтет. Анчах юратнӑ чечекӗ патне принц вӑхӑтра ҫитеймест. Вӑл пурнӑҫран уйрӑлса каять. Юмахне ӑнлантӑмӑр. Ырӑлӑх шыракан ырӑлӑх патне ҫитетех. Юратма пӗлекен телейлӗ пулать тени те юрать пуль. Хамӑр ҫула манса каймалла мар, тӗрӗс ҫулпа пымалла. Тӗрӗс ҫул, юрату ҫулӗ, ырӑлӑх ҫулӗ. Пӗр-пӗрне пулӑшмалли, пӗр-пӗрне ырӑ сунмалли пек туйӑнать. Музыкӑпа художественный факультетӑн питӗ интересно пулчӗ. Ытларах вӗсен юрӑпа ташӑ питӗ килӗшрӗ. Кӑҫал пур факультет та пӗр тан хӑй пултарулӑхне кӑтартать. Пӗри тепринчен юласшӑн мар, палӑртаҫҫӗ тӳресем. Эпӗ фонарь пулнӑ. Мана веҫех питӗ килӗшрӗ. Эпӗ тата ташланӑ. Ку студ весна питӗ лайӑх. Ку юмах пире питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа эпир ӑна тунӑ. Студентсен ҫуркунне килет те каять. Анчах туйӑмсем асра юлаҫҫӗ. Сцена пур енчен хӑвна кӑтартма вӗрентет, чуна уҫать, теҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫакӑ пулас ӗҫре ачасемпе ӗҫлеме пулӑшасса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Сергей Адушкин. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.